Ariel Henry, Michel Baylod, pour traquer barbecue, pour traquer G9 en famille et alliés, Joe Connell, Journal 9. Hier, un pile coup de balle pété dans Delma 2, Delma 4, Delma 6, dans La Saline, côté que plusieurs unités dans la police nationale là, te mettent pied à terre pour essayer ouais, qui j'ai même yo capable traquer G9 en famille et alliés, Joe Connell, Journal 9. Et ça fait plusieurs jours depuis 4 touches à péter dans des zones contrôlées par Genève, Joe Connell. Journal 9, ça a passé comme ça. Eh bien, Ariel Henry, monsieur Bajam Blié, soufflette que barbecue déballé 17 octobre, quand il était empêché à déposer un chef fleur, dans pied papa nation, Jean-Jacques Dessalines, dans Pont-Rouge, Joe Connell, Journal 9. Ariel Henry, monsieur Bajam Blié, soufflette ça. Mais, le plus grave, c'est parce que, à cause problème gaz qui gagne, et Genève en famille lui-même, il était déclaré, il a bloqué tout autant Ariel Henry, pas quitter pouvoir. Nous songez déclaration ça, que barbecue lui-même l'était fait. Ariel Henry trouvait ça son radies permettre. Je trouvais que, il pas qu'à chef gouvernement, et puis pour gagner des groupes armés qui a balle bout de terrain. Dans la capitale là encore. Dans la capitale là encore. Côté primature Chita, mais c'est dans la même zone ça, c'est dans la même capitale ça, c'est dans le même département ça que des groupes armés à bail premier ministre, bout de terrain. Premier ministre dit ça pas possible. Ça pas doit fait. Radies permet ça, faut qu'il suspende. Mais c'est dans ce sens ça, monsieur lui-même li bail l'ordre pour traquer barbecue, pour traquer Genève en famille et alliés. Donc, nèg yo même, yo décidé pour pas quitter barbecue tranquille. Yo décidé de temps en temps, on pourrait une opération cap mener dans base Genève en famille et alliés. Pour hier, poko gen bilan. Bien que il y a des informations, bien des rumeurs cap couri qui fait quoi que plusieurs soldats Genève t'a tombé. Ça lui-même nous pas confirmé parce que nous connaissons la police nationale yo même nèg sa yo depuis yo font coup. Depuis au fond coup de filet, yo couru parler de ça, yo couru publier information. Si t'es gagné des soldats Genève qui tombaient, bon, peut-être la police t'es ka gen la gueule, à moins que yo pas gen connèg yo. Mais nous dit ça, il y a des rumeurs qui couru qui fait quoi que Genève perdu plusieurs soldats dans coup de balle qui t'a pété entre la police avec des membres du Genève dans plusieurs quartiers que Genève en famille et alliés yo même yo contrôlé Joe Connell, Journal 9. Donc, nèg yo pas pardonné Ariel Henry ça. Alors, Ariel Henry pas pardonné barbecue ça. Soufflette, l'ité bali, Pont Rouge, 17 octobre là. Et, barbecue lui-même. Question Ariel Henry. Hein? Et comme je te dit, Ariel Henry à barbecue, c'est les taxitons. Tellement, barbecue en lui-même, li pas nan danser collé avec cause Ariel Henry du tout. Des monsieur Dou, par un côté qui a débloqué tout autant Premier ministre Ariel Henry pas démissionné. Gouvernement après plusieurs jours côté cartouche a pété dans des zones contrôlées par Genève, gouvernement marqué point sous barbecue. Gouvernement entré. D'ailleurs, nous avons plusieurs photos ministre intérieur qui jouait en même temps ministre justice, Liskitel. Monsieur postait plusieurs photos côté rivé vareux côté que Genève te dit pas gen gaz cap sorti. Pas gen gaz cap sorti, il a bloqué vareux. Tout autant Ariel Henry pas démissionné. Gouvernement montré gen grand monde toujours dans caille là. Gouvernement montré si gen volonté, gen ti bagay qui ka fait. Gen ti résultat qui ka bay. Liskitel monsieur postait plusieurs photos. Nous disons, pendant le poste, c'était plusieurs photos à tout. Ou quand elle gagne gilet pas balle sous lui, il gagne casse dans tête lui. Parce qu'elle connaît dans une zone fragile. Pendant le descend en bas, cartouche qu'à marrer à n'importe qui l'est. Donc, monsieur tout arrangé là, il met petit gilet pas balle sous lui, il met casse dans tête lui. Mais, son signal, l'isquitel, voé, bah, barbecue. Son façon pour le dire Genève en famille alliée, prend forme quoi nous? Nous n'en dengwen nous. Prend forme quoi nous? N'a pas entré dans ces mètres 50. Donc, Barbecue te fin bloqué en bas, mais nèg yo allé, yo débloqué après plusieurs coups de balle tirés Jandoula dans des zones qui ont même contrôlées par G9. Donc G9 obligé font tirer plier. Bien que Barbecue te fait connaître que y a gardé pour ouais qui gens yo ka permettre des camions citernes qui passaient, des camions gaz qui passaient parce que y a plusieurs hôpitaux qui t'a pris l'embrouille, y a l'hôpital qui t'a annoncé au fermé parce que pas de gaz. Des institutions qui t'ont annoncé qu'il y a fermé parce qu'il n'y a pas de gaz. Même radio te commence à tomber parce qu'il n'y a pas de gaz. Ben, Barbecue te dit là, on met levé pour quelques camions gaz de cas sortis pour des institutions, tant que des hôpitaux, yo même, yo capable de jouer gaz pour fonctionner, pour ben malade yo soin. Mais là, est-ce que c'est Barbecue qui quitte gaz passé? Parce que nous pas qu'à dire comme ça, dans la mesure où, il y a des cartouches qui t'a pété entre la police et G9 dans plusieurs zones. Nous pas qu'à dire comme ça parce que le gouvernement met pied la terre dans le côté G9 t'est bloqué. Donc, le gouvernement fait G9 ouais, l'entrée dans 5,50 m. Le gouvernement montre que, il y a des gens qui sont toujours. Il y a des gens qui sont toujours, il faut que G9 lui-même lui pose. Et, Samdoula, c'est information de bonne source. Ariel Henry, monsieur décidé pour ne pas quitter Genève tranquille. Ariel Henry, monsieur décidé pour ne pas quitter Barbecue tranquille. Regardez pour nous. De temps en temps, Genève fera le pont frappe. De temps en temps, Genève fera le pont frappe, nommé la police. Et, gros l'autre bagaille encore, nous dit non, nous sommes chez Barbecue, t'es contre toujours demander pour Léon Charles. Allez! Et après Léon Charles, allez, monsieur dit, c'est pas aller seulement, faut monsieur mettre tête à disposition de la justice. Nouveau directeur général police nationale. Bien que, il a dit, il est dans question gang, il était dans question gang, monsieur pas on est qui doit, mais, monsieur fait monter dans tête police nationale là, France LB. Donc, monsieur gon obligation pour le montrer que, il a contre carré gang yo. Monsieur gon devoir, monsieur gon marché pressé pour le montrer que, et pas Léon Charles qui là. Faut que monsieur ka montrer que, il est différent de Léon Charles. Faut que monsieur ka montré que li ka porté plus résultat que Léon Charles. C'est dans sens ça. Est-ce que nous j'aime dire nous les Léon Charles fait démissionner, dit nous bandi yo nèg exam qui t'a demandé pour Léon Charles démissionner, yo pas doué content parce que nouveau directeur monté a monsieur pral montrer lui-même li ka goumé. Et dans montrer le ka goumé il pral attaquer nèg exam yo clé, il pral essayer entrer dans 5,50 m. Mais là, nous commençons well. Parce que plusieurs jours là, nous avons frappé G9 en famille et à lui. Donc là, nous commençons ouais, ça me tape parlé, Jokanel, Journal 9. Donc France LB, monsieur voulait mettre pied à terre. Bien que, monsieur peut pas arriver sur Katsama Ozo, parce que Katsama Ozo a son dossier. États-Unis lui-même prend en charge des États-Unis là. Après FBI, nous songez, yo te voye 3 agents FBI, côté que agent FBI yo voye information by Maison Blanche, by département d'État, 3 agents FBI yo dit ça gen là, faut gen des soldats qui entrent. Faut gen des troupes qui entrent. C'est ça que fait nous Maison Blanche, yo voye plusieurs agents spéciaux, yo voye une troupe spéciale des agents qui spécialisés yo dans libération d'otages. Donc États-Unis connaît que FBI, 3 agents FBI qui souterrain yo là, yo voye information par Maison Blanche, yo dit ça gen là nous pas prendre la légère. Faut que nous gen soldats, faut que nous gen des hommes, des troupes spécialisées pour libérer otages. C'est ça qu'il faut ouais. La Maison Blanche lui-même, li voye des forces spéciales vini là pour libérer otages yo nan men 400 Maozo, nan men la mort sans jour. Donc Maison Blanche prend très au sérieux 400 Maozo. Et, pas oublier, Joe Biden, monsieur étonné, monsieur saisi, l'entendé, qui Jean 400 Maozo, bien organisé. Donc, c'est ça qu'il faut envoyer des troupes spécialisées dans la question libération d'otages pour venir libérer 16 Américains, 17 otages au total, qui n'en met la mort sans jour, qui n'en met 400 Maozo. C'est parce que 3 agents FBI qui souterrain, ils ont envoyé des informations. Bail la Maison Blanche, yo fait Maison Blanche connaît, ça gain la souterrain pas petit. Façon 400 Maozo organiser. Tactique nèg yo, mode d'opératoire nèg yo, faut gain des troupes spéciales qui entre. C'est dans ce sens-là que la Maison Blanche, le gouvernement américain, lui voulait des troupes spéciales pour garder ouais qui j'ai au libéré otage du Canal Journal 9 parce que ça gagne là pas petit. Et de temps en temps il y a des informations y a voyé par by département d'État et by Joe Biden en personne qui frappe pied qui dit Radies permet ça faut qu'il camper. Comment des toi nèg haïtien qui les têtes yo 400 maozo comment au café pendant tout temps ça kembe des américains en otage ça son Radies permet donc nèg yo Joe Biden dit faut que bagay ça lui-même li suspend faut que Radies permet ça camper Joe Canel, Journal 9, c'est dans ce sens des forces spéciales eux-mêmes yo entré pour venir libérer otage Joe Canel, Journal 9. Donc situation lui-même, c'est ça que faut ouais, la police partout a porté bourré sous quoi des bouquets. Yo quitté ti zone ça pour américain gérer. Yo quitté ti zone ça pour force spéciale américain eux-mêmes yo gérer à Clanmor sans jour, yo gérer à 400 maozo Joe Canel, Journal 9. C'est ça que faut ouais, la police dernier jour ça yo pas trop porter bourré sous quoi des bouquets, yo pas trop porter bourré sous 400 maozo yo Joe Canel, Journal 9 yo quitté ti ça nan men américain. Donc pour États-Unis, c'est comme ça la situation lui-même liée, mais nous t'en parlons de Genève en famille et alliés qui lui-même après quelques frappes et Ariel Henry lui déterminé pour finir barbecue qui bat plusieurs soufflettes qui fait le monde plusieurs fois et soit chef ou pas chef. Guide moun ça ou dou, et soit chef ou bien pas chef, et soit premier ministre ou bien pas premier ministre, et soit chef CSPN ou bien pas chef CSPN, et soit directeur la police ou bien pas directeur la police. C'est ça, France LB, nouveau directeur PNH, a senti qui fait commencer à mettre pied à la terre, il commencer à frapper Genève en famille et alliés. Joe Canel, Journal 9, ou qu'on formule déjà, si vous êtes abonné à la chaîne, ça prend quelques secondes pour faire ça. Cliquez sur subscribe et puis cliquez sur petite cloche là pour qu'à toujours recevoir notification chaque fois nous partager une nouvelle vidéo avec vous. Sous page ça. Suivez-nous sur Facebook, Instagram, Twitter. Suivez-nous sur www.journal9.tv. Toujours videz love, l'amour, affection pour nous. Cash App, Zelle, PayPal. Pour qu'à encourager. Bel travail ça parce que nous-mêmes, mission c'est bousquer information tout partout pour nous porter pour nous informer de ça qui a passé. Sous petit bout de ça, j'en remède douli. Côté qui remède causé. Côté causé par j'aime suspend parler et nous-mêmes nous pas j'aime suspend bousquer information tout partout pour nous informer de situation ça dans le pays d'Haïti côté bagay yo en pile Joe Canel, Journal 9 nous-mêmes n'a camper là avec vidéo ça mais ou même partager vidéo ça dans tout groupe WhatsApp, Facebook, Telegram pour encourager bel travail ça et nous-mêmes n'a continuer bousquer information tout partout pour nous porter pour nous informer n'a camper là avec vidéo ça Joe Canel, Journal 9. Ariel Henry, Monsieur Baylod, pour traquer barbecue, pour traquer Genève en famille et alliés, Joe Canel, Journal 9. Hier, un pile coup de balle pété, dans Delma 2, Delma 4, Delma 6, dans La Saline, côté que plusieurs unités dans la police nationale, là, te mettent pied à terre pour essayer, ouais, qui j'ai même, yo capable, traquer Genève en famille et alliés, Joe Canel, Journal 9, et ça fait plusieurs jours depuis 4 touches à péter dans des zones contrôlées par Genève, Joe Canel.